Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sekretaris Daerah Banjarmasin bersama Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan beserta jajaran Forkopimda di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan syukuran panen padi di kawasan Jalan Tatah Belayung, Kelurahan Tanjung Pagar, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 25 Oktober 2023. Sekretaris Daerah Banjarmasin bersama Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan beserta jajaran Forkopimda di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin melaksanakan syukuran panen padi di kawasan Jalan Tatah Belayung, Kelurahan Tanjung Pagar, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 25 Oktober 2023. Lahan pertanian seluas 1,3 hektar ini merupakan salah satu program Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan dalam melaksanakan sistem tanam dua kali dalam setahun dengan menggunakan benih varietas unggul jenis Mekongga. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakuni Prima TV usai melaksanakan panen padi memadahkan, panen padi jenis varietas unggul ini merupakan salah satu upaya pemerintah kota dalam memaksimalkan hasil pertanian dengan luas lahan pertanian nang sangat terbatas tersebut. Penanaman padi menggunakan padi varietas Mekongga ini jua banyak manfaatnya, selain memiliki masa kesuburan padi nang cukup baik wan cepat, serta memiliki dampak cukup sedikit terhadap serangan hewan pemakan padi wan hama tungro. Apalagi sistem penanamannya dilakukan di lahan pertanian berkelanjutan milik pemerintah kota. Menurut Ihsan Budiman, hasil panen padi dengan luasan 1,3 hektar ini dapat menghasilkan sekitar 5,9 ton. Ihsan Budiman berharap dengan upaya penanaman padi nang berkelanjutan ini dapat menekan laju inflasi di Banjarmasin. Jenis bibit Mekongga. Mekongga. Mekongga yang mungkin pada saat ini ya disampaikan bahwa ini tahan terhadap beberapa hal yang seperti yang disampaikan tadi, dan memang terbukti dari hari ini kita melakukan apa namanya, syukuran panen. Kita tidak menyebut panen raya ya, syukuran panen. Nah, dengan produksi sebanyak 5,9 ya, 5,9 ton per hektar. Terus di situ, dan ini hal yang sangat bagus bagi kita, di mana kita menanamnya di lahan LP2P. LP2, LP2P ya, lahan pertanian berkelanjutan milik pemerintah daerah yang di sini mungkin disyaratkan sebenarnya sebagai contoh, sebagai contoh nanti ke depan bahwa masyarakat bisa mengikuti, masyarakat petani bisa mengikuti apa yang kita lakukan di pemerintahan, di dinas pertanian, upaya-upaya yang sudah dilakukan bisa diikuti oleh masyarakat dengan menanam bibit unggul yang terbukti memang bisa meningkatkan apa namanya, produksi, kemudian tahan terhadap hama dan segala macamnya. Kemudian juga yang terpenting bahwa ini merupakan upaya kita untuk melakukan pengendalian terhadap inflasi. Salah satu pendorong inflasi ini yang cukup besar adalah beras. Mungkin ini ya sebagai ikhtiar kita lah. Kepala DKP 3 Banjarmasin, Yuliansah, memadahakan, sistem penanaman varietas padi Mekongga hanya membutuhkan waktu sekitar 100 hari tanam hingga masa panen. Melalui penanaman padi varietas ini jua dinasnya berharap bisa melakukan sistem penanaman padi dua kali setahun. Sebagai langkah untuk menekan laju inflasi, terlebih baras merupakan salah satu komoditas utama yang menyebabkan tingginya inflasi daerah. Syukuran panen kita pada hari ini. Jadi dari hasil panen tadi itu sekitar 6,24 ton per hektar GKP. Jadi kalaunya standarnya itu, kalau standar dari deskripsi Mekongga itu, untuk GKG ya, kalau GKG itu sekitar 6 ton. Yang hasil panen kita tadi, ketika itu dikonversi dengan GKG itu 5,38. 5,38 GKG yang kita hasilkan hari ini, dan untuk standarnya Mekongga itu per hektarnya itu 6 ton. Jadi sebenarnya mendekati dengan apa yang memang sudah dideskripsikan untuk varietas Mekongga itu. Berapa hari tanam tadi, Pak? Jadi untuk tanamnya sendiri, karena ini benih unggul, itu 100 hari sudah panen. Nah, diharapkan dengan adanya pertanaman ini dan contoh panen sekarang ini, itu memberikan edukasi kepada masyarakat sekitar. Dan kita selalu berupaya juga untuk mencobakan varietas-varietas lain yang memang mirip dengan padi lokal kita, sehingga itu disenangi untuk dikonsumsi oleh masyarakat Kota Banjarmasin khususnya. Sementara itu, dalam kegiatan syukuran padi, pemerintah kota jua menyerahkan bantuan kepada kelompok tani, yaitu bantuan mesin perontok padi dua unit kepada kelompok tani Kelurahan Murung Selong wan Basirih Selatan, bantuan penyemprot rumput 10 unit untuk lima kecamatan masing-masing dua unit, bibit tanaman rambutan 350 batang, bibit tanaman jeruk 352 batang, serta tanaman bunga kenanga untuk kelompok tani di Kecamatan Banjarmasin Timur wan Banjarmasin Utara. Satu, dua, tiga.